koj tsom neb mus dab tsi na? Ua, hlob Vam Cheeb, yog koj sav? Kuv mas. Twb yog kuv thiab kuv niag npawg Leej laj laj nyob li os. Wb yog tuaj mus laij ua si tua nas tua noog puag tim roob Phu Xev tid no a. Ob tug me nyuam, cas neb twb laus tawm tag li neb, ua cas neb ho tsis los mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj, neb tsuas pom niaj hnub mas mus laij hav zoov rau qhov ub qhov no xwb. Niam txiv twb tuag tag, ua cas neb tsis los ua neb lub neej, mus nrhiav dag nrhiav zog nram tej mab tej suav, ua kom muaj nyiaj muaj txiaj, txuag nyiaj txuag txiaj, es los yuav poj yuav sev kom neb muaj poj muaj sev raws li luag lub teb lub chaw. Es nej niaj hnub mus laij hav zoov xwb es neb lub neej, neb yuav muab xaus rau qhov twg ob tug me nyuam? Hlob, hais txog qhov ntshaw xwb mas peb cov hluas tseem ntshaw tshaj nej cov laus, tiam sis mas tsis tau txog caij khwv na. Thaum twg zoo zoo sij hawm lawm mam khwv, yeej tsis tau lig li os hlob. Yus ob tug me nyuam, laus laus li nej, hwj txwv ntsuab xwb xiab li nej es tseem hais tias yuav cia lwm hnub mam mus khwv, tseem yuav cia txog thaum twg mam mus khwv. Kuv hluas li nej mas kuv yuav mus khwv kom yawm Hmoob yawm daws txawm tsis qhuas los kom yawm mab yawm suav ho qhuas. Es kev ua neeg nyob, laus laus li nej tej me nyuam ntawm tej nej lawm es nej tseem yuav cia txog hnub twg? Nyob ob tug nyuag khaub hlab nyog li neb, es yog li no ua neej nyob laus tsis luas tuag tsis rov, neb tseem yuav cia txog lwm hnub neb mam mus khwv tso, neb thiaj li yuav khwv tau no mas. Ntshe yog neb ho tsis txawj ntshaw luag teb luag chaw, yog txawj ntshaw mas ntshe neb yuav tau siv zog nawb me nyuam na. Ua li ntawd mas hlob, wb pais los. Hov yus cov hluas no mas ua cas yuav nkim lus tag npaum, hais los yeej tsis muaj pob ntseg li tej me nyuam no.